et à tous. Nous le savons maintenant, à l'expérience des 4 derniers spectacles, que vous êtes plusieurs centaines à assister depuis chez vous à notre 6e festival Jean Ferrat, chansons françaises et francophones, festival qui d'ailleurs, vous le savez, a pour thème la femme et l'avenir de l'homme. Hier, avec Nicole Rieu, près de 600 personnes en direct, et nous en sommes déjà à plus de 5500 avec les replays sur l'ensemble des spectacles que nous vous avons proposés. Vous le savez, notre festival se termine samedi 24 avril à 15h avec l'histoire du cabaret de Yves Michel avec Jacqueline Passemard. Dimanche 25 avril à 15h, c'est Cathy Fernandez qui, dans la tradition de la clôture de notre festival, nous présentera son récital Jean Ferrat, donc une soirée, un après-midi entièrement consacré à Jean Ferrat avec Cathy Fernandez, c'est dimanche 25 avril à 15h. Aujourd'hui, et pour continuer bien sûr à être dans le thème de ce festival, La femme et l'avenir de l'homme, une autre belle artiste, auteure, interprète de la chanson française. Est-ce que c'est une pure coïncidence? Je ne sais pas. J'ai appris ce matin qu'en regardant un petit peu l'Internet, j'ai appris que Joss Ballara, qui va venir tout à l'heure, a vécu toute son enfance à Ivry-sur-Seine. Or, tous ceux qui connaissent l'histoire de notre poète préféré, de Jean Ferrat, savent que Ivry-sur-Seine, c'était la première résidence avec Christine Sèvres de Jean Ferrat, qu'il a gardée d'ailleurs toute sa vie, et Ivry-sur-Seine était la ville que Jean Ferrat aimait bien en région parisienne. Voilà, donc, auteur de ces chansons, le concert qu'elle vous présente aujourd'hui s'appelle Multas Vitas, comme son 3e album, et beaucoup d'entre vous donc l'ont déjà apprécié au Festival IN d'Avignon en 2019. Je vous laisse donc en compagnie de Joss Ballara et ses musiciens. Bonjour. Ce n'est pas la peine d'en faire un fromage. J'ai pas l'intention de noyer le poisson. Bien que je sois sage comme une image, je m'en vais vous le compter aux petits oignons. Ça sent le sapin, vous embouche un coin. Je tiens le bon bout et tourne la roue. Et qui cherche me trouve. Qui cherche me trouve et pupe me chope. Même blanche colombe, je bave en crapaud. Branle-bas de combat et y a pas photo. J'ai bouffé du lion, je vous prends au mot. Vous tombez des nues, ça coule de source. À bride abattue, vous êtes à la rue. Et qui cherche me trouve. Il n'est pas question de lâcher du lest. Et quand il le faut, je retourne ma veste. Vous n'êtes pas vernis, vous portez le chapeau. Ne faites pas mine de tomber de haut. Et en faux jeton, je botterai en touche. Il faut ce qu'il faut, enceinte ni touche. Qui cherche me trouve et du tac au tac. Je viendrai à bout de vos têtes à claques. L'erreur est humaine, ça ne date pas d'hier. Coup du père François, je le connais déjà.
ne provoquez pas l'orage dans l'air. Il est temps d'apprendre les bonnes manières. Et qui cherche me trouve. Qui cherche me trouve et j'ai le bras long. Je peux mettre à sac et c'est pas bidon. Me pousser à bout, y mettre du sien. C'est comme un jeu de quilles dans une meute de chiens. Faire la sourde oreille, en faire tout un plat. C'est pas demain la veille que je serai chocolat. Et qui cherche me trouve. Il n'est pas question de lâcher du lest. Et quand il le faut, je retourne ma veste. Vous n'êtes pas vernis, vous portez le chapeau. Ne faites pas mine de tomber de haut. Et en faux jeton, je botterai en touche. Il faut ce qu'il faut, enceinte ni touche. Qui cherche me trouve, je suis pas parano. Faut pas se faire bouffer la laine sur le dos. C'est con comme la lune pour la décrocher. Faut veiller au grain, ouvrir ses quinquets. Si je fais pas gaffe, les doigts dans le nez, passer comme un père sur une toile cirée. Je suis faite comme un rat. Je suis faite comme un rat. Bonjour à toutes et à tous. Nous sommes vraiment très ravis d'être là. On sait que vous êtes là, vous êtes derrière vos écrans. Ça nous fait plaisir d'ailleurs d'être sur scène. On a un petit peu l'impression de sortir de tôle. Hein, enfin bon, une petite conditionnelle, hein, cela dit. Hein. Enfin, ça va revenir. Bon, vous l'aurez compris, le spectacle sera un petit peu différent, forcément, parce que c'est un spectacle interactif. Mais bon, ça va bien se passer, vous allez voir. Alors, j'avais un petit peu de mal à commencer avec cette chanson qui cherche me trouve, parce que j'avais toujours... Enfin, je me suis dit, peut-être qu'ils vont y voir là comme un trait de caractère. Alors qu'en fait, pas du tout. C'est juste un hommage aux gens qui pratiquent l'autodéfense. Ou alors, comment se défendre avant d'être attaqué, si vous préférez. Enfin, avec la chanson qui vient, il n'y aura pas de souci, rien qu'avec le titre « En traversant la rue », je suis sûre que vous avez compris tout de suite. Enfin, en tout cas, c'est pas moi qui l'ai dit. En traversant la rue, dites-moi qu'est-ce qu'on voit. En traversant la rue, on dira ce qu'on voudra. J'y rencontre José, les bras pleins de bagages, mais bien trop lourd pour lui, vu qu'il fait 2 fois son âge. Il a traîné, c'est vrai, plusieurs fois dans le quartier avant, et il avoue ce risque traversé. Mais sur le trottoir d'en face, même en lâchant du lest, il n'a pas fait un pli, il n'avait pas la bonne veste. Un peu plus loin, il y avait une flopée de gamins. Ça faisait déjà 3 fois qu'il filait le chemin. Toutefois, plein de malice, il pensait détecter le bon plan flamboyant qui leur était annoncé. Voyant qu'en étant prof ou bien horticulteur, ils ne pourraient pas gagner leur vie comme une fleur. Pourtant, bons citoyens, motivés, élégants, ils sont tous restés là, plantés chez papa, maman. Moi, c'est pourquoi je me relâche. Il ne faut pas que je me gâche, car moi j'attends le jour et l'heure, les bonnes idées des détracteurs. Les solutions bluffent à la paix, et ça se voit. En traversant la rue, dites-moi qu'est-ce qu'on entend. En traversant la rue, c'était pas pire avant. Jacqueline me raconte après 20 ans d'usine qu'écumer les comptoirs, ça va finir par se voir. Elle a tenté, c'est vrai, d'arrêter de se noyer dans un verre d'eau pour pas se joindre un verre au chaud. Mais d'une rue à une autre, peu importe la ville, c'est toujours le bitume qui cadre avec son profil. Moi, c'est pourquoi je me relâche.
traversant la rue, à qui est cette voix? La guitare dans les mains, il y a Timothée. Il vit pour la chanson et celle qu'il a composée. C'est pas facile, c'est sûr, mais il a tant bossé. Et c'est toujours pareil, le moyen d'exister. Il oubliera ses rêves, sa vie, elle est tranchée. Il n'a qu'à traverser, il finira charcutier. Moi, c'est pourquoi je me relâche. Il ne faut pas que je me gâche. Car moi, j'attends le jour et l'heure. Les bonnes idées des détracteurs. Les solutions pleuvent à la peine et ça se voit. Moi, c'est pourquoi je me relâche. Il ne faut pas que je me cache. Car moi, j'attends le jour et l'heure. Les bonnes idées des détracteurs. Les solutions pleuvent à la peine et ça se voit. Ça se voit. Oh, je vais inviter mon ami Jérôme à venir autour de la table avec moi. Il est ravi d'ailleurs. Hein, pour un petit moment d'intimité, enfin, si je puis me permettre. Mais qu'est-ce que je fais là? Vous trouvez ça normal? Leur dit-elle, étonnée, les yeux mouillés de larmes. Mais qu'est-ce qu'ils ont à faire? Et ce chambardement, je comprends pas ce qui m'arrive. Et qui sont tous ces gens? Moi j'ai rien demandé, j'étais juste couchée. Mais on veut me faire peur, j'étais pas préparée. C'est comme ça tous les jours, tout autour une cour. Ils disent c'est pour mon bien et qu'ils m'aiment d'amour. Cet amour, je le sens, des petits et des grands. On m'embrasse, on me couvre, mais c'est pas à plein temps. Des heures à regarder ma photo de mariage, à fixer sans parler la télé, les images. Je leur ai tout donné pendant tellement d'années. Ils n'ont pas oublié. Il faut que je sois sage. Excusez-moi, je sais, mais je suis épuisée. Je m'éloigne d'hier. J'ai plus la même rage. Je ne voudrais surtout pas vous culpabiliser, vous occuper de votre mère, c'est vous qui le vouliez. Comme disent les infirmières, aujourd'hui j'étais bien, mais le sujet du jour, c'était la prise du bain. Bah oui, c'est pas facile, j'arrive plus à marcher, je ne peux plus me mouvoir, je porte les années. Ce soir, j'ai bien mangé, comme toi tu te souviens, mon tout petit enfant, quand tu étais gamin. Quelquefois, je me rappelle d'étonnantes histoires que vous ne connaissez pas du fond de ma mémoire. Vous en parlez des heures, vous parlez d'une affaire. Mais qu'est-ce que vous croyez? Que je suis née d'hier? Mes jours s'écoulent solo, même si je suis choyée. Alors je tue le temps et je pars en voyage. Je déroule ma vie. Je n'ai pas oublié mes enfants, mes maris, mon ami, mon ménage. Je ne voudrais surtout pas vous culpabiliser, vous occuper de votre mère, c'est vous qui le vouliez. Comme disent les infirmières, aujourd'hui j'étais bien, mais le sujet du jour, c'était la prise du bain. Bah oui, c'est pas facile. J'arrive plus à marcher, je ne peux plus me mouvoir, je porte les années. Ce soir, j'ai bien mangé, comme toi tu te souviens, mon tout petit enfant, quand tu étais gamin.
Antoinette, Marie-Jeanne, Papy Claude, oncle Paul, tant et tant de prénoms pour autant de maisons. On ne se connaît pas, mais tous on se ressent. On s'est levé si tôt, on a la voix qui tremble au moment de partir. Vous qui nous entendez dire ça vous semble fou, je voudrais m'en aller. C'est pas par égoïsme, ni pour vous faire du mal, mais c'est que fatigué, il faut quitter le bal. C'est pas par égoïsme, ni pour vous faire du mal, mais c'est que fatigué, il faut quitter le bal. Alors depuis longtemps maintenant, que ce soit dans mes spectacles ou sur mon album, j'ai toujours laissé une place privilégiée à Monsieur Alain Leprest. C'est tout au fond du Père-Lachaise, dans la section 96, qu'elle a trouvé son dernier nid. Entre le mur des fédérés, couvert de roses, et le carré maudit de Modigliani. C'est ici son premier repos, ici que Théo s'arrapaude dans la cage de ses ailes. Si la tombe paraît petite, c'est qu'il fallait trop de granit pour qu'elle soit à son échelle. Général auguste pompeux, qui ne t'excuse plus du peu, c'est du marbre sans épitaphe. C'est la plus petite des tombes, c'est celle d'un moineau dont l'ombre couche ton grand cou de girafe. Non, rien de rien sur les épaules, elle porte un curieux musical lait, feuille des arbres, la bise. Et chrétien accorde à ton roi un jour la permission de croire pour que ces deux mains-là applaudissent. Un faisceau de lune lointaine, un dernier projet sur la scène Molière, l'écoute chanter. Un cimetière, c'est un théâtre dans les rangées. Écoute et battre le cœur gros de l'éternité. Sais-tu comment font les artistes pour ne pas rendre la mort plus triste qu'un au revoir au bord d'un quai? Suffit que l'amour est un hymne, des millions d'amants anonymes viennent y planter leur bouquet. C'est tout au fond du Père-Lachaise, dans la section 96, qu'elle a trouvé son dernier nid. Madame Lamboucas, Édith, dit de Piaf, dans l'ombre maudite du peintre Modigliani.
commence avec toi. Alors j'ai voulu accessoiriser la chanson qui vient. C'est du spectacle vivant, hein, après tout. Enfin, vivant, oui, encore un peu quand même. Bon. Enfin, en tout cas, c'est un petit visuel pour cette chanson de Boris Vian. C'est le tango des bouchers de la Villette. C'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et la mourette et boire du sang avant qu'il soit tout noir. Faut que ça saigne, faut que les gens aient à bouffer, faut que les gros puissent se goinfrer, faut que les petits puissent s'engraisser. Faut que ça saigne, faut que les mandataires au hall puissent s'enfourrer plein la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne, faut que les peaux se fassent tanner, que les pieds se fassent paner, que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne, faut avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et nourrir des vers comaques. Faut que ça saigne bien fort. C'est le tango des joyeux militaires, des gars vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des femmes va-t-en-guerre, c'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne, appuie sur la baïonnette, faut que ça rentre bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne, démolis-en quelques-uns, tant pis si c'est des cousins, fais-leur sortir leur présent. Faut que ça saigne, si c'est pas toi qui les crèves, les copains prendront la mer et tu auras la vie brève. Faut que ça saigne, demain ça sera ton tour, demain ça sera ton jour, plus de bonhomme et plus d'amour. Tiens, voilà du boudin, voilà du boudin. Alors pourquoi ai-je appelé mon album Multas Vitas et mon spectacle d'ailleurs du même nom? Tout simplement parce que moi je considère que dans une vie nous vivons plusieurs vies. Nous vivons l'enfance, l'adolescence, l'âge adulte, l'âge mûr. Et puis en même temps, comme on est beaucoup sur scène, oui, sur scène aussi, et dans la vie, ça en fait des vies. C'était tous les étés pareil, on ne dormait plus depuis la veille. Papa préparait la voiture, maman nous bouclait nos chaussures. C'était parti pour 2 mois de fou, 2 mois de grand air, de copains, au milieu des champs cabotins. On allait griffer nos genoux, pour nous les gamins de la ville. 10 mois d'attente sur le fil, à peine arrivés sur les lieux, on dévalait les chemins creux. Ça m'a bien souvent coûté cher, les dérapages incontrôlés et le port de 2 genouillères. Toutes les vacances à me penser.
Je me souviens de la maison et de son très haut pigeonnier. Mais j'ai jamais vu de pigeon, ça ne m'a jamais effleuré. Moi je ne pensais qu'à ces beaux jours de joie, de soleil, de parcours entre les cabanes et la cour, les parties de foot aux alentours. Mais peu de filles et plein de garçons, nous, on n'avait jamais raison. Mon grand frère me laissait en galère et il n'en était pas plus fier. Mais mamie savait consoler entre ses gaufres et ses beignets, les blagues de grand-père, les veillées me faisaient très vite oublier. Entre les voisins, les cousins, et puis les cousins des voisins, le petit et le grand Alain, les copains du village voisin. Il y avait des jours où on était tant, peut-être une douzaine d'enfants. Maman aimait qu'on soit chez elle, là où elle vivait demoiselle. Papa nous rejoignait en août, peu importe pourtant le doute nous venait quand on avait fait les 400 coups, les effrontés. Comme cette fois où pendant des heures mes frères et moi sommes allés courir dans un grand champ de blé, semer la peur et s'écorcher. Beaucoup de temps s'est écoulé, certains s'en sont déjà allés. Pour nous la ville s'est terminée depuis un bon nombre d'années. On a quitté le petit Ivry, là où ont débuté nos vies. Papa est là, maman partie, tous nos enfants ont bien grandi. Mais la maison, le pigeonnier, bien sûr eux, ils n'ont pas bougé. Ils sont imprégnés de nos rires, des odeurs de nos souvenirs. Aujourd'hui, moi, c'est à mon grand que je raconte ma vie d'enfant, comme lui le fera sûrement à ses petits au bon moment. Il y a des jours, si je l'écoute, le temps pourrait semer le doute. Doute certain, doute qui coûte, les sillons qui creusent ma route. Alors je prends pour argent comptant les simulacres du printemps qui tournent en boucle et fièrement étalent ses fleurs, ses boniments. Fille de la banlieue, quand je suis arrivée, éclataient déjà les rues, les pavés, et puis résonnaient les cris, les slogans. La belle époque des tourments, des tournants. Je reste abonné au matin, plein de fous rires et de gamins qui éclaboussent mon décor, mon quotidien que je dévore. Mes impatiences ne sont que faites
Je choisis toutes mes conquêtes. Rien ne se loue ni ne s'achète, mais je veux tout, rien ne se jette. Fille de la banlieue, quand je suis arrivée, éclataient déjà les rues, les pavés, et puis résonnaient les cris, les slogans. La belle époque des tourments, des tournants. Je me rappelle, je n'oublie rien, mais j'ai dépassé le passé, sereinement, le cœur léger. Je suis les descentes, les montées, et je ne serai pas de celles qui encageraient de ses ailes les oiselets et leurs idées, qui cherchent de nouvelles envolées. Fille de la banlieue, quand je suis arrivée, éclataient déjà les rues, les pavés, et puis résonnaient les cris, les slogans. La belle époque des tourments, des tournants. Fille de la banlieue, quand je suis arrivée, éclataient déjà les rues, les pavés, et puis résonnaient les cris, les slogans. La belle époque des tourments, des tournants. Il y a des jours, si je l'écoute, le temps pourrait semer le doute, doute certain, doute qui court, les sillons qui creusent ma route. Alors nous allons parler d'amour cet après-midi, à plusieurs reprises, de différentes façons certes, mais pour commencer, je trouvais que c'était pas mal d'évoquer le couple, si vous voulez. Le couple dans toute sa splendeur. Amis, vous commencez à chauffer mes oreilles. Vous voulez m'énerver, je vous le déconseille. Et là, ma tourterelle, votre mauvaise foi ne vous rend pas plus belle. Ne nous disputons pas. Ne pas nous disputer, pour ça je suis d'accord. Si vous reconnaissez que c'est vous qui avez tort. Ah, si vous me cherchez, vous allez me trouver. Mais je vais trouver quoi? Allez-y, montrez-moi. La bave du crapaud ne va jamais bien haut. Mais gare à ceux qui tombent de la blanche colombe. Poussez pas, je vous prie, mes mères dans les orties. Normalement, personne, à moins d'être malade, ainsi ne déraisonne au milieu des salades. C'est vous qui divaguez dans les rhododendrons. J'aurais dû me méfier, Momo avait raison. Votre mère, parlons-en, une fichue mégère. À nos atermoiements, ne mêlez pas ma mère. Voyou de bas étage, Ogresse coprophage, misérable pandour, pimpante Pompadour, au trou le ver de terre, au bûcher la sorcière. fripouille, andouille, arsouille. Ah non, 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 on rime en nouille. Poussez pas, je vous prie, mes mères dans les orties. Qu'est-ce que j'ai fait au ciel pour être tombé sur ce tremblant en dentelle? Cette caricature? Vous me faites penser à du poisson pas frais. Il n'y a qu'à regarder votre gueule de raie. Filons la métaphore, puisque j'ai toujours su que vous êtes trésor, une sacrée morue. Quand
Quant à vous, mon tout beau, vous n'êtes qu'un maquereau. C'est à vous qu'il est choix d'avoir un nez d'anchois. Ce QI de pétoncle viendrait-il de votre oncle? Mais c'est-il votre tonton que sa nièce est tonton? Et quand vous pousse avec mes mères dans le Marais, Mais vous avez vu l'heure, nous sommes en retard. Remisez vos rancœurs, nous reprendrons plus tard. vous avez raison, on nous attend je pense, mais juste une question, avez-vous les alliances? Mais bien sûr que je les ai, hein, mais pour qui me prenez-vous? Pour un type distrait et mon futur époux. J'en foutre, tiens. Pétasse. Connard, Salope. poussez pas, je vous prie, mes mères dans les orties. Bâtard, Raclure. poussez pas, je vous prie, mes mères dans les orties. Couille molle. Mal baisé. Hélas. Alors après ces rapports de couple un petit peu houleux avec François Morel, il semblerait que Juliette ait également eu et rencontré des problèmes professionnels. Du matin au soir, il faut courir dans l'escalier et le monter, et le descendre et le monter. Au ding-ding oppressant de la clochette qui sonne et qui ressonne et qui résonne et qui ordonne. Pas une minute de répit, il faut croire que la patronne ne peut rien faire sans sa bonne. Un coup pour aller l'habiller, deux pour le petit déjeuner, c'est parti pour toute la journée. Pour les affaires à repasser, pour les chaussettes de monsieur, pour les chapeaux sous les cheveux. Pour finir un sourire pincé en guise de vague. Merci, madame pense que ça suffit. Maudite clochette et maudit prix. Je fais la soubrette dans tous les quartiers. Quand j'entends sonner, je suis toujours prête, modeste et discrète, serviable et zélée, en un mot parfaite. Maudite clochette. On peut dire que madame sait faire marcher une maison au doigt, à l'œil, à la baguette. Ici maintenant, pour un oui, pour un non, à tort ou à raison, elle fait sonner sa sonnette. Alors surtout, il faut se presser, ne pas traîner ni rêvasser, ne pas penser, ne pas penser. Ding ding, viens ici, va là-bas, ding ding, fais ceci, fais cela, ding ding, préparez le repas. Ding ding, servez le thé au salon, ding ding, il nous faut du charbon, ding ding, faites les cuivres à fond. Ding ding, de la cave au grenier, du haut en bas de l'escalier, des chambres aux cuisines, ding ding ding, ding ding ding. Maudite tête et maudit métier, je fais la soubrette dans tous les quartiers. Quand j'entends sonner, je suis toujours prête. Mon corps et ma tête, oh, jamais fatiguée. Rien ne m'arrête. Maudite tête. Madame s'arrange bien souvent pour sucrer mon jour de congé. Oublie de me le redonner. Quand je fais une course au marché, elle recompte la monnaie. Avant, après, on ne sait jamais. Et s'il manque une petite cuillère, on ne dit rien mais l'on s'étonne. Et c'est la bonne qu'on soupçonne. Quand elle a la fâcheuse manie de contrôler mes faits et gestes, elle veut savoir tout et le reste. Cette garce surveille mes lectures et mon beau passé, fouille ma chambre et mon passé. Mais je ne dis rien, je serre les dents, la m'humilier. Je ne suis personne qu'une domestique que l'on sonne. Maudite clochette et maudit métier, je fais la soubrette dans tous les quartiers.
Quand j'entends sonner, je suis toujours prête. Pauvre marionnette, oh tellement dévouée, patiente et honnête. Et je sais bien qu'une nuit viendra, nuit de colère, nuit de sang. Il me faudra descendre. Madame a tellement peur de l'orage et comme monsieur est parti, faut que je lui tienne compagnie. Que je redresse ses oreillers, que je lui porte un verre de lait. Et plus vite que ça, s'il vous plaît. Tu ne devrais pas parler comme ça, pauvre madame, seule dans ton lit si vulnérable à ma folie. Tu viens de sonner une fois de trop, il faut que cesse cette torture à coups de ciseaux de couture. Et je vois dans ton regard perdu qu'il n'y a que ça que tu comprennes, ton sang qui coule sur ma haine. Maudite clochette et maudit métier, sais-tu que je souhaite, quand j'entends sonner, te couper la tête et la faire rouler du haut de l'escalier, les mâchoires serrées sur ta chère clochette, à jamais muette. Je n'oublierai pas les yeux de ma mère, le froid de l'hiver, ta main qui me serre. Je garderai en moi ce vœu le plus cher, l'enfant désiré, le fruit de ma chair, la joie de ce jour, la famille autour, les feux de l'amour. J'oublierai pour ça les mots, les injures, les reproches et même les déchirures. Il en faut du temps pour s'apprivoiser, des heures et des jours, et même des années, des rires et des larmes, et des longs discours, des clics et des claques, pour parler d'amour. Je n'oublierai pas les pas tourmentés près de l'escalier, l'air abandonné. Je garderai en moi les rires étranglés, l'enfant amusé près de ses jouets, l'incroyable chance, les jours, l'innocence, les fruits de l'enfance. J'oublierai pour ça les cris, les éclairs. J'oublierai même que tu m'as fait la guerre. Il en faut du temps pour s'apprivoiser, des heures et des jours, et même des années, des rires et des larmes, et des longs discours, des clics et des claques, pour parler d'amour. Je n'oublierai pas l'incompréhension, ces cœurs déchirés pour un seul prénom, un père, une mère avec deux maisons, l'enfant partagé sans consolation, courbe du destin, les conflits sans fin, les fruits du chagrin. J'oublierai de toi la fronde et les heures, car sous les cailloux jaillissent les fleurs. Il en faut du temps
s'apprivoiser des heures et des jours, et même des années, des rires et des larmes, et des longs discours, des clics et des claques, pour s'aimer d'amour. Alors faut-il encore s'interroger sur ce qu'il reste du respect de l'humain dans la pensée collective ? Je te vois dans le reflet du miroir, une échelle du temps qui nous sépare, cœur au fond du berceau, le début du voyage, sur un plancher brûlant, signe d'un heureux présage. Divisé pour atteindre mes pas, tu as brouillé les pistes au combat, maquillé les couleurs des terres inexplorées, chamboulé tous les mots où tu t'es réfugié. Messager d'une écume de mer, une folie, illusion passagère, et je suis médusée, haïssant le délire du radeau convoité où tout va se finir. On vient du même endroit, des profondeurs du monde, au milieu des savants, entre ignorance et haine, ces passions me font peur. On vient du même endroit, des profondeurs du monde, au milieu des savants, provocateurs sans honte, indifférents au prix de ces gens qui se meurent. Entre ignorance et haine, ces passions me font peur. Alors, figurez-vous, là c'est un scoop, ça fait 2 ans que je me suis mise à la gymnastique. Je suis sûre que derrière vos écrans, vous êtes super contents de l'apprendre. Alors, j'avais envie de faire une petite démo sur scène pour l'expliquer un petit peu, puis je sais qu'il y a des gens hostiles. Ah, pas de micro ? Pas de démo, non. Pas de démo. Quelle ingratitude. C'est sûr que vous, le sport, c'est pas votre truc, hein ?
c'est risqué. Enfin bon, on va raconter l'expérience simplement avec les mots de Linda Lemay. Gonflé comme une baleine, échoué dans mon salon, rentré dans mes bas de laine jusqu'au double menton. J'étais dans un dilemme, est-ce que je le fais ou non? Et ça faisait des semaines, je me posais la question. Quand on passe la trentaine. La trentaine, oui, c'est ça. C'est bien ce que je disais, vous, le sport, c'est pas ça, hein? Rien à voir. Quand on passe la trentaine, faut qu'on passe à l'action. Mais comme on se trouve vilaine, on reste à la maison. Je rentrais plus dans mon linge, l'ultime solution, c'était de faire le singe devant ma télévision. J'ai acheté la cassette, le fameux vidéo, avec 3 filles parfaites qui suivent le même tempo. Je suis allée en cachette, je suis revenue en auto, tout équipé de serviettes et de grandes bouteilles d'eau. Je m'imaginais déjà en patin à roulettes, le petit top en lycra moulé sur ma silhouette, légère comme une ballerine, droite comme une majorette, avec mes shorts en jean, mes pads et mes 2 couettes. Mais au bout d'un quart d'heure, à suivre leur exemple, étendu dans ma sueur et tordu par l'écran, il m'a fallu admettre qu'elles avaient du mérite, les 3 jolies minettes et leurs fesses en granit. Mais n'abandonnant rien, j'ai repris de plus belle le redondant refrain de leurs chansons cruelles. Allez, 1, 2, 3, 4, allez un peu plus haut, les joues comme des tomates, les seins comme du cello. Je m'imaginais déjà le nombril dans les cages, des calendriers qu'il y a sur les murs des garages, musclé comme une athlète, mouillé comme une sirène, avec des petites gouttelettes sur ma jolie vedette. Après, c'est sur le dos qu'il fallait que je m'étende. Moi qui rêvais de repos, j'étais plutôt contente, jusqu'à ce qu'elle dise les mots que je ne voulais pas entendre. Pour les abdominaux, faut soulever les jambes. Je vibrais comme une auto pour un alignement, quand soudain mes rideaux m'ont semblé transparents. Je t'assure que mes voisins m'observaient en riant, sacré comme un païen bavé, comme un volcan. Je m'imaginais déjà couché sur une civière, la tête en dessous du drap, les cheveux dans la glissière, un petit mot dans le journal disant qu'on m'a trouvé en position fétale au pied de ma télé. Bien sûr, très rapidement, pendant que ces demoiselles continuaient en souriant de jouer à la sauterelle, je râlais sur mon divan avec un 7-up, et je crois que c'est en rotant que j'ai posé sur stop. Et voilà. Et voilà. La démon, t'as tenu à la faire. C'est vrai. C'est On bien, s'expliquera après. Ouais, c'est ça. Et ma précieuse cassette repose depuis ce jour à plat sur une tablette avec des 33 tours. Quand je commence à me sentir serrée dans mes vêtements, regardez-moi courir, en acheter des plus grands. Comme une caresse qui vous redresse, comme un défi au vent, comme le calme qui vous désarme, la puissance du temps.
Moi je suppose qu'il est la cause de mes balbutiements. Grâce à la rose qui me dépose toujours au bon moment. Mon ange, ma vie me crayonne un arc-en-ciel dans le ciel monotone. Mon ange, ma vie paysage, une aquarelle sans pluie et sans nuages. Comme une danse qui vous balance, comme une fête au printemps. Comme une guinguette sans bal musette qui joue pour la Saint-Jean. Moi je présume qu'il est la plume de tous mes contre-chants. C'est le poète, l'homme de lettres, la voix de mes serments. Mon ange, ma vie illumine comme un diamant brillant sur ma poitrine. Mon ange, ma vie me rassure lorsque le soir me revêt sa parure. Comme une fièvre qui vous réveille la nuit qui étourdit. Comme la terre et la lumière du volcan qui jaillit. Moi j'imagine qu'il est la cime de toutes les forêts. Un alpiniste faisant hors-piste sur les plus hauts sommets. Mon ange, ma vie me fredonne une mélodie qui apaise l'automne. Mon ange, ma vie me protège un doux manteau contre le froid et la neige. Mon ange, ma vie me crayonne un arc-en-ciel dans le ciel monotone. Mon ange, ma vie paysage, une aquarelle sans pluie et sans nuages. Ça s'est passé le 17 janvier 1976 à 18h. Il y a des gens qui vivent à 120. C'était mon cas. La moyenne se situe entre 60 et 80. Et moi, à présent, je vis à 20 à l'heure. Je ne te connais pas. Je ne sais rien de toi, seulement cette histoire, celle qui t'a mené là. Toi si jeune et si frêle que l'on disait rebelle, toi si forte et râleuse qu'on savait généreuse. Pas une seule fois tu n'as baissé les bras. Cet hiver était froid quand ta moto tomba. À l'heure où l'on se quitte pour retourner chez soi, tout est allé très vite et ton dos se brisa. Que le temps fut bien long à t'attendre endormi, ma belle au bois dormant, au chevet de ton lit. La famille et ses gosses n'ont pas vraiment compris que ton futur carrosse te suivrait jour et nuit. C'est la fée Carabosse qui t'a joué vilain tour, qui a offert à ta vie un aller sans retour. Toi, femme en devenir, bel enfant du printemps, tu as défié le pire, t'as choisi l'océan.
Bien sûr, rien n'a changé, à part ces quelques rides. Tes animaux voyous sont tes seuls alliés. Ils ont chassé les coups de tes amours bleutés. Bientôt la maladie s'invite à tes côtés. Et c'est au mois de mai que tu t'en es allé. Je ne te connais pas, je ne sais rien de toi. Seulement ton histoire, celle qui m'a mené là. Alors, suite à la sortie de Multas Vitas, j'ai eu l'occasion de la rencontrer. Elle est même venue nous voir à Avignon en 2019, quand on est venu jouer et présenter l'album. J'avais d'ailleurs les fouettes-fouettes, hein, comme on dit, les chocottes. Je parle de Mama Béa. Elle doit être derrière son écran, peut-être. Millions de visages se croisent et s'entrecroisent. Nous marchons côte à côte, ne faisons que passer nos bouches pareillement murées par le silence, nos yeux sans regard ne se posent jamais, nos yeux sans regard ne se posent jamais. Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Quelqu'un dans la mêlée de temps en temps se lève, fait signe de la main ou se met à crier. Nous ne l'entendons pas, et s'il tombe sans bruit, nous marcherons sur lui, innocents et tranquilles. Nous marcherons sur lui, innocents et tranquilles. Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Pour toi, le temps me manque. Qu'aurais-je à te donner, hormis ces fleurs d'angoisse que tu connais déjà, et la peur qui m'habite, cadeau empoisonné
Qu'avons-nous à nous dire qui ne nous fasse mal? Qu'avons-nous à nous dire qui ne nous fasse mal? Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Nous sommes d'étranges frères. Nous sommes d'étranges frères, d'étranges frères, étrangers. Il aurait eu 100 ans cette année, l'ami Brassens, l'ami de Jérôme. Eh oui, il le reprend souvent. Je n'avais jamais ôté mon chapeau devant personne. Maintenant je rampe et je fais le beau quand elle me sonne. J'étais chien méchant, elle me fait manger dans sa menotte. J'avais des dents bloues, je les ai changées pour des quenottes. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la couche. J'étais dure à cuire, elle m'a converti, la fine mouche. Et je suis tombée tout chaud, tout rôti contre sa bouche. Qui a des dents de lait quand elle me sourit, quand elle chante, et des dents de loup quand elle est furie, qu'elle est méchante. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la couche. Hey. Je subis sa loi, je file tout doux sous son empire. Bien qu'elle soit jalouse au-delà de tout et même pire. Une jolie pervenche qui m'avait paru plus jolie qu'elle. Une jolie pervenche un jour en mourut à coup d'ombrelle. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la couche. Tous les somnambules, tous les mages m'ont dit sans malice, quand ses bras en croix je subirai mon dernier supplice. S'il en est de pire, s'il en est meilleur, mais
suspends d'ailleurs, s'il faut se pendre. Je me suis fait touti devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait touti devant une poupée qui fait maman quand on la couche. Elle disait, j'écris avec ces deux instruments, la tête et le cœur. J'ignore tout du monde. Barbara Weldens nous a quittés tragiquement le 19 juillet 2017. Elle nous laisse sa voix singulière, son œuvre. Si j'étais un oiseau, celui qui s'envolait, celui qui voyageait. Si j'étais des chansons, celles que je rêvais, celles que je chantais. Si j'étais un enfant, celui que je portais, celui qu'on avait fait. Si j'étais une saison, la lourdeur de l'été, celle qui réchauffait. J'étais une statue de marbre lézardé, pierre précieuse taillée. Une sensible rose, celle qui fleurissait, celle qu'on admirait. J'étais comme un parfum de tendresse et d'amour, de jeunesse et de frère. Une amie, âme sœur, fidèle de toujours, tellement j'aimais aimer. Pour hurler les mots, je jonglais avec les mots, moi l'enfant de là-bas. J'avais pourtant les mots pour dire quand c'est idiot dans un cri d'animal. Terre comme une fleur, j'aurais cueilli vos cœurs, femmes aux mille couleurs. Je n'étais que cigale, singulière verbale, ça ne me faisait pas peur. J'étais des sensations brûlantes à l'intérieur, celles qui viennent de loin. J'étais une raison de vivre ces émotions, une flamme, un besoin. J'étais comme une fête, une tornade, une tempête, une réelle passion. J'étais moi, j'étais belle, j'avais 1000 ans de vie, encore 1000 façons. Et pour hurler les mots, j'aurais noyé les mots, moi l'enfant de là-bas. J'aurais trouvé les mots pour dire quand c'est idiot dans un cri d'animal. En terre comme une fleur, j'aurais cueilli vos cœurs, femmes aux 1000 couleurs. J'aurais été cigale, singulière verbale, je n'aurais pas eu peur. Je serai une étoile, un diamant sur la toile du ciel qui brillera. Je serai cette voix, celle qui ne s'éteint pas, dont on se souviendra. Je serai ce sourire, et puis même des rires qui ne se tairont pas. Je serai ce destin qui se croyait malin, qui m'a lâché la main.
Je ne veux pas de ton amour, va voir ailleurs. Je ne veux pas me rapprocher, de me entendre battre ton cœur. Recrache le miel sur ta voix, enlace ces étoiles dans tes yeux. Remballe tes fleurs, écoute-moi, il n'y a pas d'amour heureux. Je ne veux pas de ton amour, va voir ailleurs. Je ne veux pas être le geôlier de ta belle prison dorée. Garde les clés ou bien jette-les, mais retiens-toi de les confier. Tu pourrais bien regretter l'usage qu'il en serait fait. Je ne veux pas que l'on pourrisse dans un salon à se parler comme des somnambules devant la télévision. Je ne veux pas que tu me vois sans m'admirer. Je ne veux pas par habitude tes florescentes désirées. Je ne veux pas voir dans tes yeux les rêves s'éteindre au fil du temps. Ce temps qui ronge tout peu à peu, qui ne nous laissera que les ans. Et puis l'amour au nom duquel nous nous serons coupés les ailes. Je ne veux pas te répéter jour après jour qu'il faut que t'arrêtes de fumer jusqu'à ce qu'un jour, au fond de tes poumons, le diable sous un accoutrement de crabe, à sa sournoise façon, nous donne finalement raison. Je ne veux pas que tu t'étrangles de tristesse quand tu me diras que tu as pris une maîtresse. Je ne veux pas t'avouer un soir, alors que je rentre un peu tard, que j'aime un autre homme que toi, et que ça se termine comme ça. Je ne veux pas de ton amour, va voir ailleurs. Je ne veux pas de nos enfants, il y a assez de gens qui souffrent. Je ne veux pas que le tourment de leur départ nous engouffre à tout jamais dans les torpeurs de la solitude à plusieurs. Je ne veux pas que tu m'aimes, je n'ai pas besoin que l'on m'aime. Je t'aime assez pour que toute l'humanité se passe d'aimer, et pour faire de ma chaîne de vie une soixante symphonie. Je ne veux pas de ton amour, il me fait mal. Puisque tu m'aimes, fais-moi plaisir, fais-toi la malle. Va-t'en regagner tes chemins de libertin, et oublie-moi comme on oublie de faire une caresse à son chien. Je ne veux pas de ton amour, je t'aime aussi, et c'est pour ça que je refuse de faire de toi l'homme de ma vie. Tu n'es l'homme de personne, je te veux libre pour toujours. Je ne veux pas de ton amour. Je vous avais dit que nous reparlerions d'amour. Bon, on l'a évoqué, hein, bien sûr, quand même tout au long du répertoire, mais là je voudrais qu'on l'évoque à la façon Bernard Joyer. Certaines de nos congénères ont la manie bien singulière d'exercer leur pulsion sexuelle sur plus jeunes têtes. Quelques dangereuses maniaques guident leurs ardeurs démoniaques vers les tendres, les jouvenceaux et les puceaux. Hubert, Lubine, Lévis sont l'objet de leurs sévices. Elles font la sortie des lycées, c'est insensé. Cette irréparable offense à la pureté de l'enfance perpétrée par ces drôles de dames peut faire des drames. Ce genre d'enfantillage, c'est le doigt dans un engrenage. Vis-à-vis du code pénal, ça peut faire mal. De ce côté je suis tranquille, car moi, je suis gérontophile. La bonne soupe est dans les vieux pots, c'est mon topo. Viens mémé, bébé, pépère, le temps fait du bien de la faire. J'aime ce grain de sel dans tes cheveux. Un petit examen s'impose mignon. Allons voir si l'arthrose a point d'effet libidineux. J'aime les doyens et les douairiers et les grisons et les rombiers, les croulants académiciens, je fais dans l'ancien. Maison de retraite, hospice, voilà des endroits propices. On n'a qu'à lever le petit doigt, on a le choix. J'aurais d'après les psychologues l'obsession de l'archéologue, le complexe du reliquaire, de l'antiquaire. Viens mémé, bébé, pépère, le temps fait du bien à l'affaire. J'aime ce grain de sel dans tes cheveux. Un petit examen s'impose mignon. Allons voir si l'arthrose a point d'effet libidineux. Dans les cimetières il y a des veuves presque tout frais, presque tout neufs, qui tomberaient la culotte de deuil en un clin d'œil. Combien sont seuls dans nos campagnes, abandonnés par leurs compagnes, en panne sur la page 3 du Kama Sutra.
Cela ne demande que de suivre, histoire de compulser le livre, de le dévorer jusqu'à plus fin, jusqu'au mot fin. Viens bébé, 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 le temps fait du bien à la fête. J'aime ce grain de sel dans tes cheveux. Un petit examen s'impose mignon. Allons voir si la prose a point d'effet libidineux. Vivez, prenez de la bouteille, revenez usez, carte vermeille. Ridé et décrépit et denté, ça peut me tenter. Le mets amplifie le geste pour montrer qu'il a de beaux restes. Et le sourd crie 2 fois plus fort, encore, encore. Monsieur, quel désir vous agite? C'est le diable qui vous excite. Non madame, ce corps qui frissonne, c'est Parkinson. Oh, le temps fait du bien. J'aime ce grain de sel dans tes cheveux. Un petit examen s'impose mignon. Allons voir si la prose a point d'effet libidineux. Parfois ma déraison s'égare. Je rêve de la perle rare qui aurait connu un amant, de Jeanne Calment. J'en connais un autre, moi, personnage haut en couleur. Il s'appelle Monsieur Paul. Mais Paul, ça s'écrit P, O, accent circonflexe, L-E. C'est une vieille connaissance à nous, hein, les futurs ex-intermittents. Là. Et... Ah bah, appelez un chat un chat. Ou un chien, si vous préférez. Enfin, c'est aussi une connaissance des délaissés de l'emploi. Alors d'habitude, je sais qu'ils aiment bien, hein, Benjamin, chanter cette chanson, le refrain, etc. Donc, chez vous, ne vous en privez pas. Devant votre écran, un petit hommage à Monsieur Paul. Je vais tenter de vous parler de ce petit gars bien ordinaire. Il ne faut pas le provoquer, ne pas la lui faire à l'envers. Un philosophe à sa manière, chargé d'affaires particulières, manipulateur circulaire, juste un bon petit fonctionnaire, mais qu'il est dévoué au gourou de l'empire, qu'il sert sans un travers et sans jamais sourire, mais qu'il est formaté au milieu de ses frères, pareil à ses côtés, et qui ne sont pas peu fiers. Un sauveur de pauvrette et de poils dans la main, qui près de leur fenêtre regardent passer les trains. Monsieur Paul a la soif de vouloir faire de son mieux. Monsieur Paul a la soif d'être un ambitieux. Monsieur Paul a la soif de vouloir faire de son mieux. Monsieur Paul a la soif d'être un ambitieux. Il ne faudrait pas oublier le quotidien qu'il se coltine, lire les infos, les déformer et les taper à la machine, remanier les statistiques, décortiquer le tout public. Quelques heures par jour, c'est trop peu pour dénicher les frauduleux, mais qu'il est valeureux face aux fabricateurs, qu'il méprise et menace afin qu'ils aient bien peur, mais qu'il est malicieux
radar de la frasque est toujours bien noté à faire tomber les masques. Un sauveur de nation et de l'humanité qui fait avec passion son bien joli métier. Monsieur Paul a la soif de vouloir faire de son mieux. Monsieur Paul a la soif d'être insuspicieux. Monsieur Paul a la soif de vouloir faire de son mieux. Monsieur Paul a la soif d'être insuspicieux. Vous ne pourrez pas vous empêcher d'y voir comme une caricature, mais si proche de la vérité, bien retenue, soyez-en sûrs, de ce petit gars bien ordinaire qui, grâce à son grand savoir-faire, ruine, assassine et met en terre les chômeurs et les plus précaires. Monsieur Paul a la soif de vouloir faire de son mieux. Monsieur Paul a la soif d'être un crapuleux. Monsieur Paul a la soif de vouloir faire de son mieux. Monsieur Paul a la soif d'être un crapuleux. Allez! Alors, avant de vous présenter mes complices, parce qu'on est quand même plus près de la fin que du début, vous en doutez, je voudrais remercier bien sûr l'association Les Amis de Jean Ferrat Incry et le festival qui va avec, bien évidemment, Charles Valenti, toute son équipe, bien sûr toute son équipe, pour ce qu'ils ont fait, la mairie de Sorgues. J'espère que je n'ai oublié personne, j'ai noté ça sur un mouchoir. Et puis je voudrais remercier l'équipe vidéo et la technique. Alors l'équipe vidéo, c'est Dominique, Fred, Pierre, Patrick. J'allais dire applaudissez-les. Vous savez comment on est? On va s'applaudir. Alors au son, il y a Erwin et à la lumière, Thomas. Merci pour tout ce que vous avez fait, quel bonheur, et merci de nous avoir donné la possibilité d'être devant vous ce soir. Merci bien sûr à vous derrière vos écrans. Alors, je vais quand même vous les présenter, puisque je vous l'ai dit. Hein, donc, c'est pas qu'ils soient très fréquentables, mais bon, enfin, ça dépend des heures. Pierre Coste à la batterie. C'est l'habitude de crier à travers les... Jérôme Baudouy, le grand, dit le grand, à l'accordéon. Et au piano, mon complice de toujours, Benjamin Baria. Et au chant... Eh ben oui, j'avais oublié. Alors j'avais prévu de chanter cette chanson avec Charles. Évidemment, c'est pas possible compte tenu de la condition sanitaire. Alors je vais la chanter toute seule. Je pense que vous aurez plusieurs versions de La Montagne, hein, parce que je pense qu'on a toutes choisi celle-là. Hein, donc, allez, on y va. Ils quittent un à un le pays pour s'en aller gagner leur vie, loin de la terre où ils sont nés. Depuis longtemps, ils en rêvaient de la ville et de ses secrets, du formica et du ciné. Les vieux, ce n'était pas original quand ils s'essuyaient machinal d'un revers de manche les lèvres. Mais ils savaient tous à propos tuer la caille ou le perdreau et manger la tome de chèvre. Pourtant, que la montagne est belle, comment peut-on s'imaginer en voyant un vol d'hirondelles que l'automne vient d'arriver?
avec leurs mains dessus leur tête. Ils avaient monté des murettes jusqu'au sommet de la colline. Qu'importe les jours, les années, ils avaient tous l'âme bien née, noueuse comme un pied de vigne. Les vignes, elles courent dans la forêt, le vin ne sera plus tiré, c'était une horrible piquette. Mais il faisait des centenaires à ne plus que savoir en faire s'il ne vous tournait pas la tête. Pourtant, oh que la montagne est belle. Comment peut-on s'imaginer, en voyant un vol d'hirondelles, que l'automne vient d'arriver? De chèvres et puis quelques moutons, une année bonne et l'autre non, et sans vacances et sans sortie. Les filles veulent aller au bal, il n'y a rien de plus normal que de vouloir vivre sa vie. Leur vie, ils seront flics ou fonctionnaires, de quoi attendre sans s'en faire que l'heure de la retraite sonne. Il faut savoir ce que l'on aime et rentrer dans son HLM, manger du poulet aux hormones. Pourtant, que la montagne est belle. Comment peut-on s'imaginer, en voyant un vol d'hirondelles, que l'automne vient d'arriver? Pourtant, que la montagne est belle. Comment peut-on s'imaginer, en voyant un vol d'hirondelles, que l'automne vient d'arriver? Alors, comme je vous entends derrière vos écrans, de loin, comme ça, parce que dire une autre, forcément, on va en faire une autre. Ça sera le mot de la fin. Ne croyez pas que pour chanter, il faut absolument coucher. Pourtant beaucoup y croient assez à cette rumeur périmée. Depuis le temps que je fredonne tous ces refrains bien balancés, j'ai eu le temps de contempler les bonnes manières à pratiquer. Parce qu'il faut montrer patte blanche et puis donner des références. Un nom de tour dans la manche, rapidement cueillir sa chance. Aussitôt la capacité que j'ai de séduire me fascine, et pourtant je suis habitué à toutes ces simagrées. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Ah bon? Toutes leurs combines sont dégueulasses depuis la nuit des temps. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs combines sont dégueulasses. Ne pensez pas que pour régner, il faut ignoblement tricher, chasser là ces fausses idées. Il faut faire pire pour avancer. Depuis le temps qu'on nous bidonne de beaux discours à la télé, il serait temps de se soucier de la tragédie présumée. Parce que s'engager, ça impose, manier le peuple et ses deniers, user du mensonge, de la prose, mais aussi savoir s'entourer. Aussitôt la banalité qu'un jeune homme a d'argumenter. Et pourtant, nous sommes habitués à toutes ces simagrées. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs combines sont dégueulasses depuis la nuit des temps. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs combines sont dégueulasses. Yeah.
simplicité qu'une pauvre fille a de penser. Et pourtant vous êtes habitués à toutes mes simagrées. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs pensées sont dégueulasses depuis la nuit des champs. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs pensées sont dégueulasses. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs pensées sont dégueulasses depuis la nuit des temps. Il ne faut pas que tu crois modifier les gens. Toutes leurs pensées sont dégueulasses. Toutes leurs pensées sont dégueulasses. Venez près de moi, qu'on les voit. Alors, cet après-midi, il y avait Pierre, il y avait Jérôme, il y avait Benjamin. Voilà, à très bientôt. Merci d'avoir tous été là, derrière vos écrans. Et puis merci encore à l'organisation. Merci, on se retrouve en chair et en os